Мені бір саат бойы ОКМК-нын шардық мекемесінде бір саатқа жақын топ менен кейін ашқан. Чынында ли, сіз оның қызматкерлер тарауына менің дөн солуыма, өміріме ешқандай қорқыныш келген емес. Бір дұрыс, бір дұрыс. Анан алардың қандайдыр бір малымат құрамет тарап қалғандарынан, қандайдыр бір кешес жоқ адамдар жауыр тап қалғасы үшін, мен таптап қалғанын малыматты УКМК-да болған қиыны дағыр жолы қуаныстар. Мені бір саат бойы УКМК-ның шардық мекемесінде бір саатқа жақын топ менен кейін ашқан. Жүргіндер, кездер мен адамдар болады. Менің екі бейлік болғым қатты емес. Айла кеткен бәкіштен.